Cachée sous d'immenses voiles, transcendée par le jeu des lumières, Loé Fuller a ébloui le Paris des années 1900. Qu'est-ce qu'elle fait encore là, celle-là? Je sais pas. Pourtant, rien ne prédestinait cette Américaine, pas très à l'aise dans son corps, à devenir la star des Folies Bergères ou de l'Opéra de Paris. Bon, très bien. Demain, je vous fais passer une audition en public. Du sur-mesure pour la comédienne et chanteuse Soko. Je peux pas, je suis pas prête. Je chanterai quand je serai prête. Mes premiers souvenirs de cours de danse, c'était d'être le petit hippopotame de la classe, très maladroite et avec aucune habilité. Du coup, j'avais déjà ce truc d'être pas bien dans mon corps et de me dire je serai jamais danseuse. Et c'était un peu la même démarche que Loï, c'est qu'elle aurait jamais été danseuse classique. Et c'est quoi toutes ces machines? Ce sont des projecteurs électriques. Faut que ce soit bon. Alors elle va faire des recherches sur la lumière, investir son argent, martyriser son corps. Lumière bleue. Pour elle, la réussite est à ce prix, jusqu'à la rencontre qui va précipiter sa chute. Elle s'appelle Isadora Duncan. Elle a la grâce, hein. Elle est jeune, elle est belle, elle est gracieuse. Tout son contraire. C'est pas une rivalité, c'est l'histoire d'une passion. De toute façon, c'est que des êtres passionnés dans mon film. Mais surtout, voilà, c'est Loé Fuller qui tombe amoureuse finalement de quelque chose qu'elle ne pourra jamais être. On dit d'Isadora Duncan qu'il lui suffisait d'apparaître pour créer l'événement. Quand on est la fille de Johnny Depp et de Vanessa Paradis, c'est un peu pareil. Attendue, scrutée sur ses premiers rôles ou sur le tapis rouge à Cannes. Pas si évident pour une jeune fille de 17 ans. Je gère, après, faut toujours dans ce métier, faut se méfier, enfin toujours dans la vie, quoi, c'est comme ça. Faut avoir sa famille, des gens autour de soi pour, tu vois, pour être sûr que ça monte pas trop dans la tête. Mais vous y arrivez assez facilement. Ouais, ça va. Un film qui consacre donc la naissance d'une star, mais aussi une renaissance, celle de Loé Fuller, icône de la Belle Époque, tombée dans l'oubli et aujourd'hui réhabilitée par la magie du cinéma.